Sa iba pang bareta, Food Patrol, Border Checkpoint asin Solid Waste Management Awareness Lecture ipigkondusir kan PNP sa Banuan in San Andres sa Catanduanes. Si Kabrigada Kenneth Bermil sa detalye. Kabrigada Kenneth, i-brigada mo. Brigada Live Report. Sakong mga basura anako sa dagat kan Catanduanes 1st PMFC 3rd Maneuver Platoon makalihis na gibuhon sa Barangay Cudon, Banuan in San Andres, an Food Patrol asin Border Checkpoint kaning nakaaging aldaw. Sigun sa PNP, makalihis an sa indang pag-inspeksyon, nariparo nindang kadakol mga basura ang nagkaralat asin naghalo sa kadagatan na pwedeng maging kausa nin manlain-laing na helang, partikularmente sa mga residenteng nakaistar haranisa na sambitan ng lugar. Huli kay ni sa indang ikinunduser ang Solid Waste Management Awareness Lecture asin pagtukdo kung paano ang tamang pag-apunin basura sa tabang kan mga barangay officials sa naumbitan ng lugar na pigpartisiperan kan mga estudyante nin Cudon Elementary School. Lain pa kaini sa rupasa sa indang mga inisyatibo ngunyan, iyo ang pakikipagtabangan kan PNP sa LGU dapit sa regular na paghakot nin basura kada aldaw ning Biyernes. Marurumduman na ang Pilipinas nakabali sa 10 nasyon sa kinaban na may pinakadakol na inaapon na plastik sa kadagatan. Iyan ang bareta gikan sa islang probinsya nin Catanduanes para sa Ronda Bicolandia. Ini si Kabrigada Intern Kenneth Bermil gikan digdi sa Regional News Center kan Brigada News FM Bicol, the Music and News Authority.